uddissa tathāgatakkhaṇassa mosaṃ. Cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Uddissa tathāgatakkhaṇassa uddissa mohassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātaṃ uddissa tathāgatakkhaṇassa mosaṃ. Purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātaṃ saṃyojanasampayuttakkhaṇassa kabaḷīkāro ārossa. Imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātaṃ saṃyojanasampayuttakkhaṇassa rūpajīvitaṃ tiriyañca katattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Saṃyojanasampayutto ca saṃyojanavippayutto ca dhammā. Saṃyojanasampayuttassa ca saṃyojanavippayuttassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto uddissa tathāgato eko khaṇo ca mosaṃ tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvekkhāṇa sahajāto uddissa tathāgato eko khaṇo ca uddissa tiṇṇannaṃ khandhānaṃ mohassa ca atthipaccayena paccayo dvekkhāṇa. Natthipaccayena paccayo, vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayena paccayo. Hetuyā ca ārammaṇena vā adhipatiyā pañca anantarena vā samanantarena vā sahajātena vā aññamaññe ca nissayena vā upanissayena vā purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi āsevanena vā kamme cattāri vipāke ekaṃ vare cattāri indriye cattāri jhāne cattāri magge cattāri sampayutte ca vippayutte pañca atthiyā nava natthiyā nava vigatena va avigatena